Andifundise. Oh God. Ukuthandaza. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank oh God. Yazibuza into yoba ungayintoni umthandazo ngaphandle komoya ongcwele. Thank you, Jesus. Intercessor enkulu. Ungayintoni umthandazo ngaphandle komoya ongcwele? Umthandazo ovunyiwe. Thank you, Jesus. Osimelayo ezulwini. Thank you, Lord Jesus. Oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kuyo yonke imfundiso yethu, uMoya Ongcwele. Thank you, Jesus. Uyangenelela. UYesu uthi abafundi bakhe xa benexhala eza kuhlukana nabo. Thank you, Jesus. Loba kuza kwenzekani emva kwe-29 xa kuchithwa le ntethe. NoYesu, oh my God, abafundi bakhe bake banexhala loba kuza kwenzekani uYesu xa ehamba. Thank you, Jesus. Ndimamela uYesu xa ethetha nabo. Uthi uYesu, khululekani. Thank you, Lord Jesus. Khululekani, khululekani, khululekani. Thank you, Lord Jesus. Oh God, oh God. Kukho zayo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh God. Kukho thatha intambo. In the name of Jesus. Xana mna ndibhelela uMoya Ongcwele uzawuthatha intambo. Thank you, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Oh God. Umoya Ongcwele uzawuthatha intambo. Oh God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mama uYesu ayithethayo. Uthi yena, oh God, uzonifundisa nezinto enginganifundisanga zona. Abe sekenikhumbuza izinto endanifundisa zona. Izaza, haleluya, ngoba uMoya uyakwazi ukuseva njenge-reminder ezulwini. Thank you, Jesus. Ubuyisa inkumbulo. Thank you, Lord. Enye into abantu abangayaziyo, abamazi uMoya Ongcwele nguThixo. Oh my God. Thank you, Jesus. Okwangumntu. UMoya Ongcwele. Oh God. Kwinkalo kaMoya Ongcwele. Xa uzeke kuthetha ngoMoya Ongcwele, uboyazi ukuba uthetha, oh my God, ngesiqu esingumntu. Oh yaba baba yaba ntosi. Uthetha ngesiqu esingumntu. Ingxaki yakho wena xa ucinga ngomntu ucinga, thank you Jesus, ngenyama. Yiyo le nto ungamazi uMoya Ongcwele ngumntu. Oko uMoya Ongcwele ngumntu. Umoya Ongcwele ngumntu. Umntu kanjani? Thank you. Ngumntu nge-senses. Thank you, Lord. Umoya Ongcwele, thank you, Jesus. Oh God. Oh God, une-feelings. Umoya Ongcwele une-feelings. Xa amadoda sisithi une-feelings, sithetha uba uMoya Ongcwele uyonwaba. Uyeva kamandi. UMoya Ongcwele uyeva kabuhlungu. UMoya Ongcwele angahleka. UMoya Ongcwele angalila. Because nguThixo ongumntu. Thank you, Lord Jesus. Oh God. Yiyo le nto iBhayibhile isithi musani ukumvisa kabuhlungu uMoya Ongcwele. Ibonisa into yoba sisinkwa sine-feelings. Siyavakalelwa. Thank you, Jesus. Siyavakalelwa. Oh ya baba mama ya mandorobosa la ya mantosa. Thank you, Lord. Ungamhetha nangoba amadoda afuvalile. Abesithi uMoya Ongcwele bendifuna ukongama empilweni yami. Ndifuna ukwenza ubuhlobo bobuthixo nawe. Ndifuna ukuncokola nawe. Ndifuna ukuhlala nawe. Qha inhliziyo yakho uyivalile. UMoya Ongcwele uyabona. UMoya Ongcwele uyabona. UMoya Ongcwele uyabona. Thank you, Jesus. UMoya Ongcwele wenza njani? UMoya Ongcwele wenza njani? UMoya Ongcwele uyabona. UMoya Ongcwele uyabona. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yiyo laa nto yenza into yoba kwisibabalo sinaso sibe naso isibabalo, oh my God, sesiprofeto. Thank you, Jesus. Xa sithetha ngesiprofeto sithetha apho uMoya Ongcwele, oh my God, asebenza njengelihlo lebandla. Manje liyabona. Thank you. Manje liyabona, manje liyabona. Manje liyabona. Thank you Jesus. Oh hallelujah. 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 Thank you Lord. Akapheli kubona kodwa uyeva. Thixo ovayo. Jesus. Kunendlela kodwa uyeva. Thank you Jesus. Oh God. My way uyathetha. Jesus. Praise your holy name. Oh. I praise your holy name, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Awe namaqhawe uyiNkosi yenkosi mathunyiswe zizizwe. Ngcwele uyathetha. Holy Spirit nguThixo ongena phakathi kwabantu abe ngumntu ngokuphelele. NguThixo oh God ezulwini ojoyina amazulu abe nguThixo ngokuphelele. Thank you Jesus. Kodwa oh my God nguThixo omela abantu. Hallelujah. NguThixo phakathi kwabantu. Ubalulekile uMoya Oyingcwele. Ngaphandle koMoya Oyingcwele ayikho impumelelo yohambo lekhona. Akukho ikholwa lingaya khona ngaphandle kwesipho uMoya Oyingcwele. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ngeyiba ndifuna ukukholisa nina bathi bakuthi mani sanikoyika xa nibona uMoya Oyingcwele. Thank you Jesus. Akangomshologu. La ngamandla kaThixo. Afuna uba phakathi kwenu. Ayenze iphile imizimba yenu. Khululani namandla wadedeleni ebomini benu. Jesus. Thank you Jesus. Sanizibamba, sanibamba ababukeli uMoya Oyingcwele xa ingena, xa isebenza. Oh God, thathani inxaxheba kwinto uMoya Oyingcwele ayenzayo. Lo ngumoya wonqulo lobuKristu. Thank you Lord Jesus. Lo ngumoya wonqulo lobuKristu. Mamkeleni uMoya Oyingcwele. Thank you Jesus. Upawulos bazalwana okona kholwayo namamkela naMoya Oyingcwele. Ngoba kuba nimamkelanga anizuyibona imisebenzi yakhe. Oh my God. Thank you Lord Jesus. Bazalwana okona kholwayo nake namamkela na uMoya Oyingcwele. Ngoba uma animamkelanga uMoya Oyingcwele ezi apha namkelwanga khona. Thank you Jesus. uMoya Oyingcwele akasebenzi apho angenzanga njani angamkelwanga khona. Funeka qala nimamkele abe nenkululeko yokusebenza phakathi kwenu. Thank you Jesus. Oh God, mveni ekhona phakathi kwenu. Thank you Jesus. Oh God, mnikeni ilungelo lobenza imisebenzi yakhe yamandla. Ngoba ngeke niyibone imisebenzi yakhe yamandla ngaphandle koba nimnike ilungelo. Nikezani uMoya Oyingcwele ilungelo. Ngamanye amazwi, mdedeleni uMoya Oyingcwele. Thank you Jesus. Nizawuphoswa kubuhle bukaThixo. Thank you Lord Jesus. Oh hallelujah. Thank you Lord Jesus. NguMoya Oyingcwele oh my God oyawunikhulisa uThixo. Thank you Jesus. Sakuboyika xa namandla kaThixo esihla. Sakuzibamba ukuthetha ngeelwimi ezintsha. Thank you Jesus. Khululekani. Oh yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Kwindawo ezininzi endihambe kuzo. Thank you Jesus. Ndiye ndaqaphela uMoya Oyingcwele into yoba uyakonwabela into yoba nikwe ilungelo. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Oh God. And into uMoya Oyingcwele uphinda abe nobusensitive obufana nobehobe. Thank you Jesus. Xana nifuna ukuyibona imisebenzi yakhe yamandla, mamkeleni phakathi kwenu. Ayabasana yabandosa. Lesiyodwa. Thethelani uMoya Oyingcwele, thethelani uMoya Oyingcwele, thethelani uMoya Oyingcwele, thethelani uMoya Thank you, Jesus. Ya, ndiyayazi into yoba amakade zange ngaphambili nasiswa kule nto niyoyika. Omnye amakade ufilisha ngathi uzawuthi nethi amakade amandla abe phezu kobomi bakhe abukhontrole ubomi bakhe ngokuchasene naye. Zange uwenzela waphatha mntu kakubi. Thank you, Jesus. Oh God, ndineminyaka ndasindiswayo. Thank you, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Oh God, ndina 50 years ngoku ndasindiswa neminyaka eyi-15.